Saya mewakili dari Mas Rudi Denatur, ya. Ingat, Mas Rudi Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Penjelasan selengkapnya mengenai penyakit wasir atau lebih dikenal dengan nama penyakit ambeien, ya. Medis menyebutnya dengan nama hemoroid, ya, merupakan penyakit atau gangguan yang terjadi pada anus, ya, baik itu pada pria atau mungkin wanita. Nah, untuk ambeien atau wasiri itu sendiri terbagi menjadi dua macam, yaitu ada wasir internal dan juga wasir eksternal, ya. Untuk internal, penyakitnya ada pada bagian dalam rektum, ya, atau pada bagian dalam bibir anus. Ya, jadi benjolannya muncul pada bagian dalam anus. Sedangkan untuk eksternal adalah di bagian luarnya. Dan ini bisa terbagi menjadi 4 stadium. Untuk stadium 1, stadium 2, stadium 3, kemudian stadium 4. Nah, stadium 1 itu biasanya benjolan tidak ada benjolan, ya. Hanya ciri-cirinya hanya ketika BAB itu mengeluarkan darah, jadi belum ada benjolan. Kemudian untuk ciri-ciri yang kedua, benjolan sudah muncul, namun masih mudah masuk dengan sendirinya tanpa harus dorong menggunakan jari. Sedangkan ciri yang ketiga, benjolan sudah menjadi lebih besar lagi, ya, dan itu tidak bisa masuk dengan sendirinya ketika selepas BAB, ya. Benjolan akan muncul, namun dia tidak bisa masuk dengan sendirinya. Jadi harus dibantu dengan menggunakan jari untuk agar benjolan tersebut masuk ke dalam, kayak gitu. Kemudian untuk stadium 4, ya, mohon maaf. Stadium 4 itu biasanya benjolan sulit untuk bisa masuk ke dalam dengan sendirinya dan juga tidak bisa masuk ketika didorong menggunakan jari. Jadi benjolannya sudah penuh, sudah memenuhi lingkarannya, ya, sehingga itu akan menyulitkan ketika BAB. Jadi harus mengejar lebih kuat dan itu justru akan memperparah dari penyakit wasir atau ambeiennya untuk stadium 4. Dan biasanya untuk stadium 4 itu akan dirasa nyeri lagi, nyeri kemudian perih karena terdapat sobekan pada bagian bibir anusnya, begitu, ya. Nah, itu sedikit mengenai penjelasan penyakit wasir. Kemudian bagaimana penyebab munculnya penyakit wasir? Itu bisa terjadi diakibatkan karena gaya hidup, ya, karena mungkin duduk yang terlalu lama dengan durasi yang cukup lama dalam perharinya, ya, jadi lebih banyak duduk dibanding melakukan aktivitas lainnya, begitu. Nah, ini akan menjadi penyebab, salah satu penyebab benjolan tersebut muncul. Misalnya saja orang-orang yang bekerja di kantor, kemudian supir, kemudian orang yang gemar terlalu makan pedas dalam jangka yang panjang, sering, ya, mohon maaf. Nah, itu juga bisa menjadi faktor benjolan tersebut muncul. Kemudian angkat beban berat yang tidak sesuai dengan porsi tubuh, ya, jadi memaksakan mengangkat beban berat namun postur tubuhnya tidak sesuai, kayak gitu. Nah, itu juga bisa menjadi salah satu penyebab benjolan pada anus muncul. Selain itu pun faktor genetik, ya, karena bisa saja struktur dari kulit atau bantalan anusnya adalah lunak, ya, artinya mudah sekali membengkak. Jadi tidak, strukturnya lebih lunak, atau tidak seperti bantalan anus pada umumnya, begitu. Nah, itu juga bisa menjadi faktor tersebut mudah mengalami benjolan pada bagian anusnya. Ya, saya kira itu saja. Semoga informasi ini membantu. Jikapun apa yang saya sampaikan belum jelas, maka silakan bisa hubungi kontak yang sudah ada pada video ini, ya. Biasanya ada di awal, saya buat di awal pada video ini, ya. Silakan, saya kira itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda, ya. Jadi ini adalah paket wasir atau ambeien. Obat sudah berizin resmi BPOM, Dinas Kesehatan sudah ada, halo kapsulnya dari MUI pun sudah ada, ya. Silakan kontak ada di awal video ini, ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien, sehingga untuk pelayanan prima dan respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya, ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil, ya. Bisa catat Mas Agil.
Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.